Golos Wojciech Banie. Wojciech Banie na Katowicach. Synek zaleje. Jak to? Tego nie chciał. On go nie chciał. Ale przyszło, tak. A to jest nasz kurs. Oj, to się hello. To jest nasz kurs. Bardzo mega lubię tego synka. Ja. Ja. Powiedz mu coś. Ciulu. Ale po polsku, nie? Chuju. Ojej, fajny synek. Ale żeby przynajmniej po śląsku pogadał. Ej, on mówi, ja cię kurwa klej kocham. Ja. I teraz? Ale powiedz to po prostu do kamery. Ja cię kocham. Dobra, koniec nagrywania. Ja cię kurwa.